Ole atu
Ia ole a tātou a matai se tatalo. Lea tua. Pei o upo le nei vi inga na mātou whaalongolongo iai. Whaafofonga fo i la tau o lo whaalongolongo li nei por kalame li nei tai ao po le nei tai mo le aso. A wina mai lo nganga pa ia, wina mai lau whaaunga. Mātou te tuwhai lau upo lea tua. Lea ngā le upo e whaatonu ai o mātou wala ma mātou savali lea tua. O le upo e lave ina o mātou tangata mai lea mesau. O le upo e au maia le mautinoa ma le poto te tonu ia te mātou. Le nei por kalame ma le nei aso lea tua. Ia alu ma le mana ma le whaunga lau upo. I so se tangata o lo whaalongolongo pe mai moa i le nei por kalame. O le mana i lau a fionga ia alu ma le whaunga. Ia momoli se loto, ia momoli se olanga lea tua. Ina ia lave ina, ia whaima whaamanuianga, ma ia sefe ai se ola lea tua i le nei aso. Wa o lau a fionga, o lo ia i le mana i lau a fionga. Whaafitai i lau whaunga, whaafitai nganga pa ia, whaafitai ta maa i le nei aso e au mai e whaatino ai ma whaatau nuu le nei por kalami. Whaafitai fo i le nei ala leo lo mātou ta maa. Ia vi ia oi mea umalava o le a whaia i le nei aso ono o Iesu. Amen ma amen. Ia. Vea foi le nei ava no ta ua e. Toi whaatalofa toi fo i lau. Pa ia ma le manu SAMOA. Mai moa mai fo i tu e fia le lalulangi. E le ngata le nei atunu o tatou nofo ai mo tau au maua. Ia e o tulu inga fo i le lalulangi o e o lo maua le ava noa e. Maua mai ei le nei por kalame i lunga o penga whailangi. Ia me se fo i o awala uma o luako i nei por kalame. Ia mātou te whaatalofa alo i ati o tau swafo i Iesu. Whaatalofa i fo i au nā lea tua o maua le ava noa e. Mai moa i fo i lunga le nei por kalame. Ia maso o se tasi lava o lo sila fo i pe mata le nei por kalame. Ia pe whaalongolongo fo le nei por kalame. Ia o te tali tonu. Ia o le a whaile a fionga lea tua ma. Ma sosoani ia te oile nei aso. Ia o e pisi fo i po a mea o lo whea ngaima oile nei aso tōna. O e ka penga i ka penganga ua le aso sa pati a tae. Ia o iei fo ngi mea o lai. Alu aku ngai po kalame a o kaui fo i marfa sa ngai ma oi. Ia o te tonu o le a vea le fiong pa ia o le atua o se sosoani ia te oi. Ma se la vea i lo soi fo ni fo iaso. E matou te whawheiloa ia lo ia tuai ia ai o tatou por kalame le nei aso. Ia o te tonu o le ngau e sila i fo lunga o tatou por kalame. Ia o le fimpo o le mwheau o le aso le nei. O Iesu o le malo longa o lo wanganga. Amen. O Iesu o le malo longa o lo wanganga. Jesus is the rest of your soul. Mako ke fia mga o fo i peia upo le pese le na ma tatou amata. O le upo le kua e whakongkongo i kako. Whasingosingo i whasau i mea kako ke savavali e au kako. Iai le nei o langa mo tau soifua le nei o langa. E kofua kako ma e kalesia ma whakawhai kaulanga o lo kako wa ngai e tatou ti au nai mo le atu. Ai kasi ale upu. Kasi ale upu le whawai e ma whaua. Le whaila mako ke fifia i e tufa atu le upu le. Le ango le upu le fu i whasau sa oa whaatotonuina. Mea o lo mako au mai mako ia. Whakaila i le atua le nei avanoa. Whai e ona matou mai e kufa aku pe sosoani pe avatu fui le upu le atua pe whamele whampa ia le atua. E tupu le whakua le kaurongolongo. Ar kaurongolongo la. E le kaurongolongo aku ngi mea hoi le whasala mausau. E le kaurongolongo aku ngi mea le auma. E kaurongolongo aku ia te oi le upu le atua. Ma tai e sumartasi. Anon whai upu e lusu malvan. Lusu malfitu. Lusu malvan, lusu maleiva. Ma whai upu e torsfu. Oi ngā le la kaula iei le wheau o le aso le nei. Amen. Pe on whai atu o le fim o le aso le nei. Po le wheau i le aso le nei. SAMOA. Po i lato uma o lo mai moa mai. O Iesu. O le malo longa o lo wanga. O lo iei le mana i a te ia. O lo iei le mana i lana ua. E vaku le malo longa i lo wanganga. Amen. Jesus is the rest of your soul. He will give you rest. Pea whape ke sau ia Iesu. Pea whape maua sau avangoa e kakala i whai to toa o lo fina ngano. Ma whaau fale Iesu to tono o lo fina ngano. E le upu foi le leo masangi i kako. E ese alo lo kako i loa o Iesu. Ese lo kako i loa o le upu le atua. A le mea singa kaua. Ma fesili po kako ukalia. Amen.
ko fai on tatu talia ina wa ka ngaka ke talia ina le upo po le fionga le atua mai talia ina Yesu e fai mamalo longa winga e ka kaunga ola e kusa me le upo le atua e le ka kaunga ko e mafakia e le ka kaunga ko e kau mia i lalo ngi avenga mamafa wa tatu sila ia i fai upunga fa mai le fai upo lusu malvan mai i oto o mai ia tea o Yesu lea o oto uma o e tinga ina mamafatia i avenga o au fo i malo lo ai oto amen fa mai le fai upo lusu maleiva i oto wamo ina la wamo ma ia oto fa o ia tea awa o au leanga malu maliloto mawalalo ona mawale o le malo longa mo o tau nganga fai upo tose funu awai ave ngo fiela uamu o lau ave nga foi e ia amen o Yesu e onga whekalainga ia e mai Yesu o mai e kia o tau uma o e tinga ina mawhatia i ave o ke katkongu fai la Samoa pe onga wakuri whea o e ui ua pies fulu kausanga o kua ngai kaulunga mawai aku Yesu ngai e whaia whetalainga le fa mai pe te rui ata i olo i ate i tātou le upo le nei malo anga siri o mausari le upo le pe o whekalainga e Yesu fa mai le mwhainga kia e se makako e pei foi le o se aka le ke baba ai lo waka li whaaka kai mi umai kikiro li whaaka e ke ilo aku oi o fōringa fa pe ngā foi le upo le tu kai mi umai ki kilo le upo le atua ke baba ai pe o ke baba ai le kua o Yesu le yang whekalainga ia kau sanga o ke a mai le o Yesu o tau uma o e tinga ina ma mawhatia i avenga amen o mai e tia e malo loa i o tau o le malo longa le fia mori o Samoa o le malo longa o loa nganga amen fa malo loa inga o loa nganga langa e fa mai le whekalainga Yesu fa mai kangaka ki ngā inga, kangaka mawhakia. Amen. Nanga e sila fia lelea e le li whaola. A ki ngā inga kangaka. O lai kau ave ko kongo e longa mawhawha. Tau ave lona nganga le mawhatianga. Tau ave lona loto, ti ngā ina lona loto, tau ave lona loto le mawhatianga. E si e pe kau whio lolo aku le mo le māma mo le avenga fo le ke amoinga. Ile amoi kimu lo ua se kulo le amonga popo pe er ke fai popo ya so ia I kau feo lo kule ma le avenga nga I le mo le avenga e amor ka ko kongo lo ngalo amen I fo le upu fo le e pe e feo lo ku ki nga lo kango e ka le pa ku ori skanka le kala le kuspa ia ngai lo le ki nga ingo le lokor ka ngaka I fam kalanga ma le upu o kele ka ngaka o lae moa ki ngā, e ki ngā mai upu whamakalanga iska ngaka. E kere whai ka ngaka. Lae moa le mamafa o meo avenga fo I o whaalongonga, o mangua muanga, o mangua o le loko, o meo ki ngā o le loko, mangi whamakalanga, mangi whe a inga, o upu songa ka kula fua I alesi ka ngaka, la ua makuai polonga I ale loko, ele ngaka I kongo a inga mise le va fo I o meo le kamaloa ma le whawhingi pa ulu ngā li ko kongo e kalesia wa e alanga kupu me whape e alanga ki ngā mawhakia kanga e le whape ke ia ki ngā mawhakia ma mawha me le loko ka ngaka e iei le mafuanga walinga ki ngā mawhakia a whai ele e whai mai e isi ka ngaka e lo ngianga e whai mai e sisi ka ngaka ma whae e mai sisi ka ngaka e ke ia pe mafua mai se mea le whawhain ka Kango ye abe ese matono no. Ke mga foi le se fa ke paka ko le kenyo Yesu. Inga wala foi Yesu fa upunga ye. There is a true story behind what Jesus said. E ele kala mo ia le ku fa upunga ye Yesu. E ele me nga kupu le vai kenyo Yesu. Nga mafuai on sa ngo pen fe kalai le li faola. Inga ngo po I kamaka sai. O mai kia o ko ki ngai nga mawhaki. Inga ua soifua mai Yesu ma makalanga nui nga whaamisonga. I ko kongo iuka ia, po Israel. Iei mo whaara po konga o kangaka lolok, po ka ilok. Sa sili o nga malo losi ko kongo iuka ia I kaino Yesu.
o fa ko ko mo ka o fa ko ka farisai o ka ngaka ia ka o farisai o ka ngaka e ka mau ke le kula fonga mose e la ko ke ku le fa mafa ma la ko wa onga i kula fonga mose mai le fenga inkuai e ui la ko ke ka komu i le tua e ia la maka ngaka ka o satu kayo o ka ngaka ia e ia ba enga onga o le al kuspa ia ele ka komu i ka ngaka ia ele ka komu le wali ia i ko ku mai o se ka ngaka e oki o le resurrection le toi tu ele ka komu ia le wali ia i toi tu mai po le oki ska ka e ko soifua mai ele ka komu fo ingi me fo ile fa mai e se nganga o se ka ngaka e ingi angelu e se malo fa le nganga a spiritual rim ele ese me fa pe nga ka komu ma le wali ele nga ka le ka kusi up yo ka kusi up ya ku mai vai kai mingi ka ko yai o ko soi foi mo loia ke del mo loia le nga vai kai sa fa ngo kusi up maka nga kala ia ka o ka telona po ka nga e fa mai o ka nga sala o me ka fo e au la fo o mo tax collector ai artile le hi amen e woli e ka kipia ka kola fo amen ora woli mai ma wa fa ko ko ka ia vai kai no yesu aba ai la o mai o inga ka kai le fa mai yesu wo fa e le woli ia venga mafa i u ka ngaka ai la ku ke le me fa ka ngo fi ai fa mai they can't put their finger ele me fa ka ngo fi so ko crescera ko ka mai ba lima e la ko ke fa nga yo ia ai me ai o ka ngo fi ku ka nga fa mai wo fa popo e la ko me mafa i u ma loko ka ngaka ma wa ve ma me pe o ma wo i ka ngaka mo le mafa ki o le lo polonga ole ma wo i ka ngaka le nga fo le e fi sa we e fa ka ulanga ma ka pua i lo nga ku le ku o isalae ongo le ole ma ka ki o fa nga ka ka loku ia nga vai kai le ku fa mai le susu nga ni so e po o kula fongo mose o ko kiki o le o mo se la wisi kula fongo bo fau ele o ia ai fa popo ko ngo kula fongo mose no winga o ma kwa ma fakia ma fa kule venga ka fa ma hadula ile ma kai o lo fa i perusu ma ko fa mai le kala yesu fa mai o fe kala ye ku yesu i le moko ka ngaka mo ngaso mai o ke era o kusi upu i ngo fo mose fa mai o ke era o kusi upu ngo fo mose le kala ngo ku ka me ka i lo nga mai kai o re ke no yesu mai wala ko kau kala ku ka ngaka i le me fa ai le fa ngala ko fa ki ngo o ka mai ele me fa ngala ko fa ki ngo ala ko la o fa ngo fi they can't perform what they preach they can't practice what they preach they talk le famelo yesu yo ngau so ma mo ko ka ngai kai bai anga e fai me la famelo o ila la ngau me ku sa mal kula fo mo le tu ai awo ko ke fa o ya la ko wamio la ngai anga la ko wami o ami o mai ala uri mo ko ma fakia ya ka e ke va pesa mo ba o me le anga ke fai ile sikama usa o me ala ke fuoi nga ku sikama la ma fakia ile sikama pe o me isa ku pul vai ke mi pe wa mo i ka maka se me se ave nga mafa ya ku ma fa ya ma yesu o to umo e tinga ina ma fatia ole upulo ki nga inga le fa petani ya pe for all of you who are weary le upulo le weary e weary no winga wa e so tired vai lo kingo la ngai a ongi nga makwa kele me mama fa lo ole me ngai ku purtino tamat you sick of something wa makango o me mal fa kupu male mai pe mama fa se me lo ko malo ma fa kele o me vai lá ko ye ile ka o kion me ka e mo ave e a fa inga no kingo e a fa inga lo nga a fa inga lo ma fa a fa inga ko mo lo ma musele lo kingo ka nga ka ma los ai a mama fa me ke ka mo inga i kongo lo nga vai lo kingo ma ko ele me fa ya ma se me o inga ko su ma ko a ko su ro ko sa ma ko ele me fa ya nga ele fa se me ile ma ka o kion me le mo le avenga ma mafa
mo mo le burden lo le finga i lo ale ka wang ko ngo loko ka man ko ma si angor ka ko lo loko lo ngaloko la mo le ma si angor ka ko loko me finga ringa manga ole tua e fau le kangaka i le upo le kua la nga ole upo le kua e ma lo si le loko ka ma le nganga ka o nga mafai le kangaka o nga ku mai o io kangaka ma lo si ma ka mani ngam faila ia o nga ia faia mele fina ngalo ile tu le la fa mai Yesu mai o mai ia tia o ko umo e tinga ina ma ile mai kai milo Yesu o va vai ke su ka lo fai nga nga ka lo amen ka lo fai nga ka lo ku le fai nga le wali sei soi fa le lo kuspa ia ile maka yo nga e lo su marto ele o sei ka ko va ai la kala Yesu nga fai le wali ile kala mo ko ai nga mafu ai nga sa mo Yesu pen fe kala Yesu. Come to me, all who are weary, and carry heavy burdens. O mai te oto umo e tinga ina mafatia ya ven. Wa we malo lo e oto. Ile makau nga suma lu suma to si fai kamu fai mo mo le kasima. Na mai ya Yesu me on fitalai tu ai leo Yesu ile moto tangata. Mo so wo fa pe hatu. Wo ti ele au tu upu man au farisaio ile fo mose fai pa tonu. O lea, ia outou ana ai, ma ia outou faia mea umala tau te fai atu ai ati outou ana iai. Ai aua tau te faa wao ia latou a mio, a wao a latou fai atu, ai latou te le faia. Ma i oko le maka ukio mea sa fai kai loku ia ngamai kei. O le mangaku lau ka kou Samoa, ele o a fai ngai loko kangaka. E fai ngai. Leanga le me leanga momolo kau kala ku se me le fai ai ba ai mar ka ke le o lai ke le o fai ya amen e fai la ma venga mama fai ka ma pe o ngai iska ka fa pe ngai como o se kalesi yo la ke lo ma kwa pere na le lokor ka kale ka ia le le nga luenga le e mama fai lo malo la fai ma me pe fo le mama fai lo malo ko leanga o leva ai aku di kaka lenga ke kausia e kau kala mai ai le sabani le mele le kau kala mai ya fa so solo i fole la fa mai la ia fa i poi fa mai wa wala to sai avenga mamafa male avenga ta malato fa e iu tangata ai la to te le ma fai ona fa mai yo ia so la to tama lima wala to fai la to nga wenga uma ina ia i loa i tangata wala to fa la tele ia la to filateri ma fa tele tu bao la to of wala to fia fo ile me silia ta oto i faina ai man for sili sunako ai ka ko ye me sa ku mai kai no Yesu. That's why people were so burdened. That's why people were so tired. They sick of kula fongo ma me ale wali ia nga fai. They sick of ya mio le wali ia le kusupu ma la fai. Ngal fai mi ngal fai be fai me ma fai no ka ai fai mai le ai mis ka me kuma limo la ko fai ka mai fai me fai no ma on fai nga happen ka ko vai ka it's happening everywhere in the world ke lo ko yengi au farisai ol vai kemi le ko yengi grupo fa pe on ka ka lo ko ka au farisai but the spirit are still alive la yo la le manga le o mai kemi in our days. The spirit is still alive. Le nganga fa farisai. Le nganga fa kusi mo le pepelo wa kelo o male mo ka upunga. E fa mai Yesu o kamaka pepelo. O kamaka pepelo mal kala pepelo. E se ame fa mai Yesu ka pepelo mal kala pepelo. Le ngai le ola le mele ka kala. Wa fai la ko ma avenga mamafa. I kamaka la o mai fi ka pua ile ku mongi o isala. Se i fai kau pepelo ma ka upu. Kamela ia ole fai upu e se full martol. Ai ba ai fai pa su martol le la ma ko fai kau aku. Le fa nga inga Yesu ole nganga. Nga kau kala ku sa o Yesu ka ngakai. Fai mele fai pa su martol ia o ta lofa ia te o tu upu mo farisaio. Tangata pepelo ma o tu puni le ma lo le langi tangata. A wa to te le ulu atu iai o tu. Wo o tu ba bao fo ie ulu atu iai. Mai ka ko ye maka uki. Fa mai wo pungi kia le wo li ia. Ka ngaka sa ka ngo ko o le malo le tu. Fa solo kula. O ta lofa ia te o totu si upu mo farisai o tangata pepelo.
wa o to fa uma fale o fafine o oti ala to tane o fale leva fo ia o to talo e fai mau fiufi o le mea le a tili e lava ona fa salaina o to a kakalo kama ia ngava kai me mai kakalo ia e ka ai foi o kakalo makalo o le fika le o ia o le kele upu ma le umi o kakalo o le au fiufi e le kuala ko me balea mala ko me se i fai fa so solo kula ia le mai o ta lofa ia te o to tusi upu fariseo tangata pepelo awa o so o sami ma le lau ele ia te o to ina ia lotu mai o se tasi pe a maua foi o to ia ona o to faia le o ia matangata o kena o sili na le anga o waka kwa mka o kia le me e o su e mai ka o mai le lo ai a mai le lo ele a o ia ile me mongi ma le lofa ma le ami o kong ai ka mo fia o ia me se e fai ala ko fa o ngala ko wa mi o e fai ma o nga se ka ngaka ia lo winga wala ma au mai ka ka lu ai fa me wala ko fai ma ka ngaka o kena ngo ngo ka ko ma ngai e ma ka o kia la nga ole mele take Yesu ole take ile nganga o ka ngaka ole take Yesu ile nganga ia mapu ile nganga o ka ngaka ia uange ia mo ka ngaka le avenga uange ia mo ka ngaka ki nga inga ma le mafakia fa so solo fola ia la fa mai le fai posulu o ta lofa ia te o ta waso fai ngo Yesu o ka ngaka blind leaders ingi blind leaders o ye ni vai ka ingi blind leaders ka ngaka fo ie e la ko ke ka fia me mongi ai kai se kai ka waso o mo ka waso e nga ke le o avele o pumon me ko nga ka waso e fa ka e lunga lang ka kala ile mga fo ile e abaku le me mongi male upu mongi me fa nga samo e malie no loko le wako le fion pa ia le atu le nga e lo ka ko ka waso o le ku o lo sa ili mai le ku ka ngaka e ku mo ia e le fa fie ka ngaka ai nga ke avele upu mongi i fie mai le ku ia na ka nga fo le apostolo pa mai pro ke fa abi ka ngaka se ia ke fa vi ka ngaka se ia fa vi ka ngaka ngo winga le fa ia o ma fa maongi le tu ma mai la ia la loifo fa so solo mai ile malea i fa ipolusu me le va mai o ta lo foi te o tu upum farisei tanga ta pepelu o to avatu mes fulua i me o le minda male a neto male ku mina o tu e o to me sili o tu la fono o le ami o tonu male lofa male fa maongi i konga ni mo fia pa i amen ke lo o kula fongo i vai kaimo Yesu kula fongo mose kula fongo le atu polo inga le atu it's so pure o le sa o ia male tonu e ye me ka ua le ko kongo kula fongo lai lo Yesu pa mai Yesu lai ko kongo kula fongo le ami o kongo le atu lai ko kongo le lofa lai kongo fa maong a ke lo le ai se me o me ia nga reflect me le o li ia ka ngaka ele avea le oli ia le lofa li amai le oli ia le ami kong le amai le oli ia fa maong ele ka kala pa fa maong fa mai fai umana ko me fo le ia mau era ko le vi inga mai ka fa mai te perform ia vi ia mai la ko ka ai le ai se vi ingo le tua e mau ai fa so solo le kusinga pe fiku le valu le lei o le fa SAMOA me ngai ko inga fa mai oi ta lofa oi ka lofa ale u fa pertani fa mai wu But Yesu, woe to you Pharisees and scribes. Woe to you liars. Kanga ka pepelo, kanga fa foringa. Ele fa kusa fo Yesu mai e pe o ko o me ku nga mau fo i. Mo ko mo fo fa pa fa singa fa fa me o ko e kumu po nga hivi ma kanga ka oki. Por ko ole me ala ku ole fa pe ala le uli ole okay. Lai ole finga ngalo le tu. Peka le anga le la ko ke nga anga le mi ko mo le ku la ko ke nga anga ma le fa ia le lo fo le tu la ko ke le fa ma ongi le mele o la ka kala me ko mo ala me Yesu mai oki pe o ka oki ko pe o ku nga mau nga pa e mai o fa fo ai ku i mo po nga i ko nga ka oki me pe o le pu foi le ka ngo fia solo le pe fu le ku ai para la o ma ko me Yesu fa ma ko e ma mai ma fa amen le ka wa ku le tu story o le mea i kai mo Yesu ai o mai le yoange no nam ta upu e van si fai kau mele mauma yoange no nam ta upu e van fai pa tolu sumar fa
o tali atu Yesu ia te ilatou e moni o te fai atu ia te otu o se faia le angasala o le polonga lea o le angasala mai la ka ko wa fa longo le le fiong pa ia le tu le mele le nga fai le oli ia le vai ka lai o le angasala mo le pepelo o le pepelo o le angasala ke vai uma le ia o ka lo fa Yesu o fa mai ia o ka ngaka pepelo mar kala pepelo ka waso o fa ngau ngaka fe ai vai upa Yesu fa nga e ka o sa o Yesu o mo ka foi le lenga ke e fi fa me e maka fi fa a mi o kom la manga ko yo ka mi o kom o anga yo inga manga me e fa e lo ai la lo le le ku e le o fa ka maka le la nga mi o kom e le o ye le lo fa yo la ngo o le woni le la fa me le lo Yesu i usa o mafuanga ia o le makua ki ngai ngai ma fakir ke lo ka ia vai ka ai o mai le maka u le yang e ko su yang e vali ko su ma fa ka mai Yesu o le faia le angsa o le polonga o ia le angsa e lo lao kama konga nga le kupu ka ko vai ka o mai ka ko vai ka o le o ko yengi fa la po konga nga ka fa pe o ia a fe mai Yesu o le kanga ke faia le angsa o lai faia ma polonga longa winga lai amo ia le polonga ma fuanga la nga o le fe kala mai Yesu mo ka ko vai ka o mai e kia o mai e kia o ko e ki ngai nga ma fakia venga o ko ngai amo venga le ale venga le amo le amo le polonga le polonga le angsa o au e malolo io ko nga mesa polonga ko le ma le tala Yesu il mita ku le o ia o le malolonga o le nga o ia la ma malolo lo nga e malolo inga ko alo kingo amen malolo inga lo nga ri Samoa e fai foi sau ma fa malolonga ngai malolo inga ko alo kingo o yo wala koko o wivi se tulo vai nga molo tino me nga fai ai o le ku e malolo inga ka pe malolonga le ai se le nga o lo manga o le ki le o le mele le ko kongia ki o le main le manga o le ku sau ye me foi nga e sa ili me am sau le tu e manga o maua le malolonga o lo manga ma Yesu o le fai le nga sa o fai o ia ma polonga le angsa pa mai leo Yesu e mala uam e ave mo fiela o avenga mai fa mai Yesu e mala uam le ia wa e ave mo fiela uam pa mai e ave mo fiela uam ai mala o avenga o fe kalainga ye Yesu fa nga Yesu le upulo le amo o le amo fa pertani o le yoke o lo fa nga mai o le yoke i to tono o ngui e o Palestina nga vai kai o le amo po le yoke o le la au le sa fa lava i kuongi mangu se lua po ngi povi po ngi asingi ia po ako nga mangu sam fa ni suokia ele sa fa nga lai sai kuo o pa kuo o uo mangu e lupo kau au ia onga ia mafai onga control le me ola ye lua o u ka ngaka le me fo le suo ko singa le pala e kaula ia nga i le me le amole ia mafai in control mangu ia sa ole me o ia i o fakas ala suo kia le ngaka le ngaka suo kia le kusa ole me ole mole la au sa fa nga Yesu le upule ole yok ole ambo nga ba Yesu le mere sa fa nga ka nga vai ka ku mai le fa nga isala elo le upule ole yo pole am e fa nga ole winga pe ole upule ole submission ole yo pole am mo tu la fono nga winga ole submission i le tua po ole nga wa yo tangata i le tua nga elme ka ole am mo ku la fono nga winga ole submission i le tu la fono mos il vai kemi ye fo ila le yoke of commandments e ye fila le yoke mai Yesu mai yoke mai ave ngo fia la uam mai yoke e ye la uam mai le officially ole ale amo le tu ole significant ole upule ole yoke no faya ole submission ole amo Yesu Kristo ole ska ilung kama mo nga wa ilung kama
fa mai lo Yesu e ave ngo fie la wa ke lo fa ngo fie pe nga wa ile ku fa ngo fie e ma me fa mai ma la wa venga e ma fa mai lo le mo li wangi non ka po lima fa mai Yesu ole ye wangi ole nei le lo fa ile tua ole tausi ana polo inga ele ma fa fo ia na polo inga vai ka ko ole avenga fa mai Yesu ole avenga e ma ole avenga Yesu o polo inga luntama ele ngaka le fa mai Yesu fa o mai kia o au ole loto mawalalo maleanga malu fa o mai kia ole avenga nga Yesu la ape ole loko mawalalo ole nga malu menga le nga ola fie Yesu menga nga le mafakia Yesu menga le kinga inga Yesu ni avenga mamafa langa la loko mawalalo langa sos kanga ka loko mawalalo e ke ola fie ai loko mawalalo fu ole nga paia ai loko mawalalo fa mai am ie lo to mawalalo wala tuche fai mo la tu le wala tuche watu le malo le lam we nga malu fai mo la ko kofi le mu o mo kaka o fa fenga yo pulo le o le nga malu o le nga pa o le nga malu pe fo le o kaka fo le malu nga e ko le ia o le ali vesi ko ngoa inga me uma ala pi ka fela ka imale melo loko mawala ale ang me ka ukia ale nga ole avenga ka ukia le ka ave le ska ka vai ka umi pero fa ma voluma me Yesu fa kai mai kia o ole loto mawala o loko mawala ale mele ole avenga le ke fa pesa mo ke fa pe ole lo fa mo voluma ele se avenga ole makua mafa ole avenga nga fa ka ye mafa ai sea na fa mai le ku o ke i ka fa ma voluma a ke kele ku ka fa maurunga ma kwa venga mafa menga fa Yesu fa kai ia ke ia o le loto mawala la nga lo ko mawala ma kwa ma me uma ia te ele se me la nga fa mai e mua le mamalu le kamaka fa mawala mamalu le ku e mua e la nga inga le mamalu le ku ma le nga pa ia pe amawala lo menga ring fa mai Yesu pakai kai mai aja e ave ngo fie la waven o la wamo e mama e ave ngo fie la wamo mama la waven o kako e fenka ke lenga kia ise kako me lo tfa mo fenka ke lo fa mai o Yesu o lo koma wala Filipi non ta u bua si fai kau me si o dua le vesinga o lo fa makala mai nga le winga fi kalenga le Yesu o le loto mawala fa o mai etsa o le loto mawala maleanga malu ona mawale o tole malo longa mo tawanga ai o mai ili ka Filipi no ka puelo fa makala mai le apostolo Paulo le winga le mele o le loto mawala po le loko ko nga loko le po le hampo spirit le sa ya Yesu se ve como fa pueba Filipi no fa pueba mai lo fo o ia o tino mai le tamata o fa mau lalo ia te ia o ana o ina maliu o le maliu le i sa tau fa mai o lo fo o ia fa mai le mo la apostolo Paulo o lo fo o ia o fa mau lalo o ia te ia amen fa mai o fai o ia e winga fa kasi malea mal polo o fai fo o ia pe o stangata ila lo ko fai upunga nga foi ko ka o ia fa ma wala si fai ka uma poiva o le mea lava lea o matua fa ai nai o ia le tua ma fo ina atu ai te ia o suafa i suafa o malava fai poiva lu le sa fai ka la lo kwala fai poiva ua whaamaulalo e ia te ia wana ana o ina maliu nga o le maliu lea i le sātau e vai inga whai poe valu mai whai poe fitu ua whaamaualalo o ia te ia ua winga o ia whaatasi ma le polonga ina ua whaia o ia whapei o se tangata
Fa mai fa poe valu nai loa foi o ia ua tino mai le tangata ua fa mawalalo e fa alua nga mention pau le fa mawalalo nga ili fa upo e fiku ma ngai ia le translation le o ke manga e vaku se fa makala ile mea le ka o fa mawalalo le mea le fa mai Yesu o mai ia te o fa awa o mai ke o loto mawalalo fa mai le translation ile ngana fa perta ile singa ngana fa pertania i kuspai palang fa mai pai poe fiku and he made himself of no reputation. Samo, ke lo me lenga fa kan fa ma wala lo ri sikama. Langa nga e kamo ka fio fil me lo reputation. O le me lo reputation. Ongi kala anga, onga le anga ma le mawae ma le mawalunga i le mea nga e soifua mai ai. I lo kangaka. O le reputation o Yesu. Fa mai ya, sa winga fa kasi ma le tua. O kala anga nga soifuanga o Yesu mai sa winga patasi o ia male tu o ia fo i o le tu e ia ke ia le mamalu e ia ke ia le paia e ia ke ia le mana e ia ke ia aia e ia o nga ia fa le tu ku kusa ia o ia male tu tama ai fa mai fa poe fiku o fa ma wala fa mai fa pertania and he make himself of no reputation fa mai fa linga he empty nem se mea kasi na sa ma Yesu ke ni sa o la langi e fai fa o kanga mo e fai malo lo nga malo nga ele sau Yesu mo nga reputation le ai fa mai o fai o ia o winga fa tasi ma le polonga ele nya nga ya polonga he has no rights le ni rights le nya ya ka kau o le melo polonga nga submit ta nga me fa penga o sau Yesu me nga ka o le loko mawala o ka ngaka ke le ka ofi ma mau ni kulanga mau ai mo nga mo ka u na ngal menga le finka ni saudi si ka ngaka fa lo kama yo wa por ka ngaka ai me mo polo makai iyo o fikus furo o makai ara pe ko la ku o finga ka menga le finga ka lo le ngaka o fa mo lunga le menga that's pride o ka ka ofi ma mau nga reputation e ka ua mea nga ai Yesu ko uma Yesu fa mai he empty and he made himself like a slave nga ia fai o ia winga fa kasi mal polonga no winga o le se senga le lokong sa ma Yesu mal besa i polonga ele ai nio nga ia ka kau le ai nisi ko nga mea saua o ia o ka ngaka e pei o ma nga ia mau o le malo longa ia malo lolo wa nganga malo lolo wa nganga amen vai o fa ka lang ngor melo le loko mawala ko foi fololo ia la lo fa ipunga e va fa mai ko lo fo o ia fa mawala fa ma he humble himself so lo sila wing ngor melo le loko fa mawala o ka ngaka ili ka o fio fu mau ni mea ma wa e fo ngai lo ngo kala e fa ngaka nga sau la lo sau se mili va kasi ma Yesu sau e ke lo militino va kasi ma le nga pa ia me venga lenga aka o kul melo fa lo kanga fa mai su ko ki fa me ya ka sa aka kala ku ke mankuala so aka o kul melo fa lo kanga ko fa mai ko mai manga wa on fo ko ki mo le mai lo le kanga pe o le ku si upu take it hold on Lord Moses lo ka fio fi mau o ka mai ku la fo mo se o le o sau ka ngaka ako ko ku la fo ako ko ya mi ko ako ko ya lo fa ako ko fa ma no o Yesu ngaka o mai me o Yesu malolo ka malolo ile nga ngor ya sei ku akuri ma ngai le ku la ngau fi au ne so o Yesu he is the rest of your soul o le malo longa o lo nga a fa nga mafakia ka ngaka ia vai ka mio Yesu la mera ka ko le ka ko ke mafakia o vai ke sila mai moa mai o mai ke kau avea se ave nga mamafa ya la ko kule ba mo ka se misau fa so ka ko ka upu ni tei ina i so so ani a tiri fo ile tato fe au ia ma fala o kele fo ile le ngangol fe au ni ya so o Yesu o le malo longa o le ngangol tangata ya Paftai la vela sunga tai mole ava no mata mo fio foi o tuina mai ya ata la fot foi SAMOA ni nei tai au o le nei uli ya so fa man malo Yesu Kristo ya ai peore au pule ka ko ka au ka ko ka la mo inga nei tai mole ya o Yesu
e malolo i luanga amen okay mai kala le ko inga le sa kayu usai ma ngai le mai ngai kala le sa kayu fe mai ile i lo sa kayu o ngei e malolo i luanga ile ngaka ya sa kayu au longa ai ngako amen o longa ai ngako kera ngoi le mai ngai kala le fe mai rakui ui aku Yesu yewi ka ngaka le ngau ile i fau ka o sa kayu me sa kayu ka pupu ai ko ke lo me kumo mo ko kanga ke lo ka kai ngau me nga halu la ko sa kayu piko lu anu pe ai lu mo le la au suka mo ma ai fola ile Yesu maka ka le ngau lo ngalu me nga maka ai fa ya ko Yesu ngai mo le Lukas sumari e mai va ve foia ilalo va ve foia ilalo o le so ka fa kasi ma oi lo fa ma ngai ye le mai ngai e Yesu or kala le fe mai fa yaku ya sa kai so le sa kai va ve foia ilalo o ngai ka fa kasi mo mai ngal wi fo le sa kai la mai ngal wi fo o sa kai o le ka mai fe mai o ke ngong ke long wi ngol ka ang o ala ko ka mai ka mau o sei va ayo fe mo ka ngasal ai ma ko i mau o so la le mai i fe mai fa yaku Yesu ya sa kai o ngal wi fo lo sa kai ka waru fia lo sa kai o le nga fa yaku lo ya Yesu ora o walu e kufa ko me mai makif ele fa yak ele isu e Yesu ya ga ka le ngai sa kai o sa kai ngal fa yak ko Yesu wi fo la no le so ka fa kasi ma o fa yang fa mai lo sa kai le la walu e kufa o me ye ma ola le mai la walu o fia le ngang pa i o le ke e o fa yak ai le fa yak ko Yesu po mai la walu e kufa ko o me ye makif a o ai fa ye wa ika me kia e kai so sai ko fa me va ku kama sai va ai ile va ku e sa kai o upole ai ko mai i fa pe fa mai le o Yesu o ngei le mai e fa upole sefu o wa o saula tali o tangata sa il fa ola i ngale lo amen ngaka ngale lo e mai o ngaka o leva ngale lo o ngaka mo ele ia ve sa kai o kele o nga mo me nga fia va ai ye Yesu Kristo nga halu la ko lu o nga le nga mongi ko ngolo ngolo e fia ola e fia malo lo nga nga ngo le nga polonga me foi sa kai o kele nga ele ia lo fa sa kai ai nga va ai lo sa kai o Yesu fa yaku ilo o le sola o le kufa ya o me mai makif o foi o e ka me ki o le au tapo kai sa ku fa ku me va ku ka kai e e va ai fa mai la le mai nga foi pule mai wo o mai e fai upo e fa mai wo fetala ya ne Yesu ya te ia wo o mai le fa ola tanga ile ai nga nei le so ele ngaka ele ngaka nga sa ka ole ai nga ko sa mai wo o mai fa mai mo nga fai upo e mai wo o mai fa ola tanga ile ai nga nei ile so ina ua fai o ia matari o apura le nga sau Yesu e sa ili raka nga le samo a fai o e lo a fai o e le lo lo sau Yesu e sa ili o sau Yesu e fia maua lo nga ye a fai o e ngau pe o ngei la lo langi ngau lo loko i me ngei la lo langi o me pala ai a le sau le a mai fai me lo sau Yesu e sa ile fia fa ola lo ke me foi kala va ngale ele finge le sa il vai finge o leva po longa ile samari ale o me ma ngai le kala le me sila fia ele ali me o nga ui aku le o Yesu i mai o na ui atu le o ia mai o ia iutai me koe maliu sa iu kai o ia e koe maliu o ia i fea i kalilai ale me le mai fai upu mai fa mai e au o le upu ma ngai anga e mai e au ina o ui atu i Samari sila fia le ele ali sila fia le Yesu le kangaka lai o Samari le fia ola lo nganga ka ola le nga e fai mai ale fai mai ona tu ua le e io yu kaia a ua toi mali watu i kalilai mai ku ua yu kaia e alu i kalilai ale mai fai mai fa mai e au ina o ui atu i Samari sei vai i loa le i ga ole afa ola ing ole afa malolo inga lo nganga man kuot fingele i le vai le fai mai i fai ko Yesu ole mai au kan e fai mai fing ele sa kan
ai koe fai o le kange fo inga ia ki oi ele sau kange ke i loinga malfi o nga fa malolo e Yesu le nga ngorfi le maka ukia o me kupu mai i kusia le evanga o levanga fia ola fi fa ola lo nganga samo o levanga manga o Yesu e mai lo nganga e mai nga ke umawi ia o kaku le kaku ke ola i lingira lo lang pu o kaku loko i vai ngol lingira lo lang ia pa ya ku Yesu fi a mai le vai so win a fa me le fi a me le kala finge ia Yesu ele fe ave ia me ayu kai am samani ai akau kala le vai e kau kala le fionga le tu e kau kala le upo le tu o le vai e fa mai ngai oi e fa ma ngalo oi samo e pe o sa fa so aku ngani kai e va ku e ku aku ia ka levang fi fa ola lo nganga samo ai awangi o ka ko ka fi mawinga e pe o ka u le mka awangi o ka ko ka fi mawinga ka ko manu ngai o me ngai ka o fa bulu io ka ko wi foi la io ka ko fa mo wala e pe o le pe o fa mo wala lo Yesu yeki me nga winga fa kasi ka ko winga fa kasi mat polo amen ia pe o sa fa so aku ngani ka ya o samo ya me se foi lo sunga fa tai mo le malo kai pe ka malo le ngi ko kim o kala angol ka malo le ngi ko kim o le o ku la fo o ka kai ka mai ka mai o mafu anga fo nga lenga alu fa di lo lilo ka malo ya Yesu alu le po e alu fe sili ya Yesu langa e le longa ma fa ka maka pe ke o kilo mai le wori e la ke lenga fa kasi le levo le ma le ma lungo le o nga le e fa pere su ia fo ya mi ko ke mo le ko e alu la alu fe sili la ka le lo se me o yo ka poko ke lo o le si foi le me e finga ka e mo ka maka e la fa pe la o ke lu mo mo ka foi le e finga nga ka mo ku la lo mana tu fa tanga ai ka mo fa kanga le fiong pa ia le ku e nga ke rulinga lo ma fa e ma wela ia le malolo la nga e si ke mi e fa me ka ko ale o le melo le fa ma wolu o fa ma wolu se lo ka foi le ke ke vai ku so ma le o ke le ma ki su ma ia o nge si fi ma fa me ka ko le ma pa o me nga ka fa ma wolu ma so le e ai eli e o foi a mo ka foi le wai e si ka le ka kala e fi le ai ora ko manga kwa ka kala mai se ulo sa mo ma kwa fa maulunga me lo fa ko ma ka fa ma wala inga kili ka fiu fi mau ni mea na kili ka fiu fi mau ngi mea o nga mangi mea ma wa ai lunga kala ama ai pe o Yesu o le aku ma man mea uma o le sile mea le fa fa kai isi ka ma malu maulunga ngo mai foi le fa pe o mai kalia le fa o kanga ma kalia le upo le ku e mai o ia la ni ka me ki mai o ma le ma fa le mentality fa ka le mamanu fa le lalo langi nge e fa pe nga ka ma lo ni ko kim e uia la ngaru fa li lo ai va ia lo ko ma wala lo ka ma lo ko ma wala lo le nga ke lo le ngai lo ni ko kemo something so special ka ka le ngo fa lo ngo ka ma lo le ngalu ya kamalo e mga oya wi fi kala ngo ma fi fasili ai le nga ave Yesu se fe au manga ya la ko kule ava ngo i la sunga te e kai pe fol mele fa ko sunga afkasi sa kayo ol fingi Samaria sa oki ya SAMOA venga o le lilo o sa kayo ya ol makwa kuluku fo ya lo ma olanga le sai ile fa maong e mau oi kupe kanga kai aku kanga kai ko la ko la foka ya mo fo sa kai mo kusi fa kele la lo le fa ngomela ya nga pei mai le kanga kai yang kango lo sa kai ave se fasiringa ku ulang kanga ya ave nga le mesa ole nga ave yo ko mal amen ai mang ku ho ile le ya ko ba kunga pe ko ba ku le kala le sa kai o kala le fo sa yo le fa ya Yesu pular me le la no fora ka Yesu mo fo fa le ole ka kanga sa ala lo Yesu ele fa pe nga va ma ku Yesu ngo iyo ka le siang sa ngalu ngo fo fa ka ka Yesu va ka sima masaka mo mission ane Yesu sa amen ma Yesu mo sa mo kanga sa amen mo sa mo ka mama mama i fa le nganga mai kingo mai fa le nganga o fo mai mo e mama ava pele ke le ma ele si mera e mo mi e fo Yesu o le kalmo ku le nganga
ai afai o le mafakia lo wanga mafakia lo mafaufau ele o malolo ele o mapu lo mafaufau ele o mapu lo wanga o le polonga pe pe o kala Yesu le yonge val fai po kol fa mai o le fai le ngasala fai o ia ma polonga le ngasala no ngawinga le piko no le ngasala ai piko na lo luko lo wanga le la e ke ola me fela nga so se kanga kai e mafangi avenga e ola fa mo e ola fa mo ele ola sa loko ele se fia i longa loko ia so uma nga le pole vale fa kupu ele mai fa kupu va venga ke ua makua i fua ko inga ke ale o no fica os me ke vai kupi o maka ko inga ale fa ko afia ko sa ko afas fu kasi ka sa o maka ko inga ke no e família fi pa ele ke no ka fa mo la lo ka kai maka ulia família lo kala ka ka família ke kupu no wa ke kupu no wa ke kupu kele pe pa mama le aras família o mai singalo ala ke fua mai Dari fua, ke ori me ka vika o kausanga ka mai soi fua, tiku suro kausanga. Amen. Yo o le valu se fulu, ka fai ke malos. Ai a fai ele makau ka le kuma fa ma wolunga makau. Ave pe ale avenga le. Ele fia ma fa ma wala lo loko ai fa me le poko solmo. E va vela ma uma ka. Amen. Ya, paka o kolonga ka o po lima no fai cha. Amen. Mai e fai kiki fa ta po fik fa mai fai kiki aso ka mi ole. Menga fa mai poko solmo. Ya me ki sanga fa vale so o lo ma fa. O lo wa mi ole ma kele e va venga fa kiki o aso ma va venga e o ki ele yo ma po ka winga o mai vala o le po ya. En kele o e o ki la kiki ka mi ole nga fa mai ka la ka ko le la ko fa lu mai ya. O wala o e tu ele niso. Oi, pape era o fai. Ai. O le ina ngalo le tu. Le SAMOA e mo mielo man malama le fio pa ia le. O kapulare le mai le ku o e ke lo nga sai no le ku ki soi fu la langi. E ai fa mo moenga o le ku ia malolo inga lo ngama. Ia mapu lo ko mo lo mafau ia e ese mai le amo polonga le sala. E pepo se le ku. E manga ki kamo e fu fio le la. Ia te e misa fa mau sa fa popo ka popo kala me ele ngai ula le so para você meu ku ele nga ngole tu e tu e ke so swangi bo tatum tau ya tela mo la ndo tu no mai foi lo su ta tu fa so e foi la fio ma pa io le tu amen ta tu ta tu en ta tu na tu tu o Yesu ul malo longo lo man ta tu foi sa mo le nei vai ma le asu a fe ngai foi fi au ma lu en tu te foi ma sa ni tu no tu ai a tonu nei se mea na fa ti ai lo to polo nga meni ya la lo sa valinga au tatu e nei la langi le tu mal nga to ve le ni la langi tu mu fa ni ta mo popo nga au tatu ye al fa ma lo si ala fio pa ia le tu na o Yesu ai ma lo nga wa ma tianga wa me te ma fa ti ai na o Yesu a se fa fangu po se fa manatu fo le nei wa nga le aso po so atu fo tatu mtau Mole le tu sia le vang dia matayo. Matayo I van fai po lo sku te fieta no ai fo I le fine na bawa le ma le puno totu Mai le fai po lo sku. Fa uta fo po fine na ia le puno totu I tau sanga I se fulu ma le lua. Walu ane o ia I tua. Po pa ane o ia I tu paolo na ofu. Wa o fai fo ia I lo na loto. A fai o te pa ia tu tau lo na ofu. O te ola. Amen. Amen. No sa mo le nei vai malasu. A tonu e fa fonga vai foi ala datum ta upu le nei ta au. Ala foi le mano le upu le tu. Ko ke fa menga ma e finge me fu ma lu ka sanga ko ave finge ma. Amen. Le nga ka ma e finge le mai punto. Ala e fa tia fu le lotto fi. A ke lo menga fa finge menga ko la lu menga pa e ku Paulo o fo Yesu. Amen. Menga pa e o finge ku Paulo fo Yesu fo menga esi. Men fa forse ia nga bo e se le bai nga ka ave va fin amen pe fa mai le fa le tu se yon yon e valu fa pe tu suma fa mai o se fa lang sala po longa yo lang sa amen fia ka usanga full mal lo ka usanga ka ave fin el ma ale ke mi nga pa I fin el ku Paulo o fo Yesu men ko ba ko ba ka fi se le fa u po full mal lo mai a wala ngona Yesu ona fetala ya tu ile o ia ya te la to ele au ngale fo ma I e malolo e na we ma amen e tangata lai ma I le tino to ma I le ngang al ma lo si po fa fangu le tai au ne ala le upo le tu na o Yesua
na Yesu o le malolonga longa fia tau sanga o tatu o onga i le tua o tatu o le lotu atuna o tatu atu to o mai ana ia fatia longa al fe fangu mal fa malusi tai ani le fiong pa ia le tua mo na Yesu o malolo longa amen pe mai se fa lang sala ko longa le lang sala atatu ia nei vai tau a fa nei sang sala ne te fa ia ko ngoi fa te tainga na o ia pe pelo ele ang tatu to e fa ia yang sala wai fai ma me po longa i tatu o la unanga i le tua ma be le manuia i tatu o la unanga i le tua as fa ma lusi il tai au ni SAMOA na Yesu ai ma lo lo nga nga tai au nei po nei vai ma dasu a o lava ni e se me te ma fau fau e te sulu ia a fai nei te mai i le tino na Yesu o fo mai sili le o tatu loto mo tatu nga e le ngate fa ma lo i lo tino o lo ma fau fau wa me o mo fa penana po longa i na Yesu pe me te mina pa ia fa fine tu Paulo o fo Yesu mai na tafi e sea na ve sea mai o le pai pona toto tau ave fa fine sul mal go tau sanga sa le fai ngo fi a fai fo e SAMOA o fien tau sanga nei ma fatia i lo loto i se mea wa leva na tupu ana te o man te mine le te ma fau fau ma tupu pe i lo loto fa ngalo e se ma oe ai ma fau fau i Yesu on fa malo lo e Yesu o lo nga mai ona tupu tele le o man wia e vatu e le tu ia tu o sia ono no fa malo lo Yesu le nganga na ia tu le nganga le o fa mo lunga le nganga le mana tu natu i me le man wia i ai le man wia i lau fa nau le man wia i tono ngal venga le tu a oni fa malo lo e le tu lo nganga e fia ia tu oli ia tu oli fia le nganga pa ia le tu ia tu SAMOA le nei tai a po le nei tu la sa malo sina na sto fa fango ia te ma tu ia tu o SAMOA i fa malolo ina ele tolo nganga fia sul tau sanga tau ave fine mai ana fa mo lalo fine ai tolo tolo fo mena tolo i lalo mena pa ia le tu palo fo Yesu fa malolo Yesu ona la o loto ona o fine po loto mana o le ia malolo le nganga me ia malolo le ma se fa malo sina le amen o so atu le amen ia ana SAMOA e fa fonga fo istasio vai na tau pe nga bakule fa fine le mo le tangata o levanga kau ave le avenga ia ma le amo ma mafa ele ngata le mai ortino ia e pe ona ta o sunga le o ia ala fa ile mafikianga ko mo le loko ma le nga ai le kemia nga pa ile fa finge ma le fa ku ia Yesu fa mai le o Yesu fa lo kreinga oe o e malo lo fa tu e ka ua lo walu ma lo fa ku ile tu amen pe yo ma bakule makau o Yesu o le malo longa o longa fa mai ia le fa upo tolu su ma le ono le yo anga e van fa mai tolu su ma lima o le polonga fo ele tu mau pe o ie le ai a le tali e tu mau pe la vai fa mai le fa upo tolu su ma le ono o le nei pe atu sa o loto o to le tali ona sa o loto fa maoni ai lea o to mai ka ko when Jesus set us free we are free indeed fa sa o loko Yesu ka ko mai avenga ma kinga ma mafikianga lo ka ko ave fa pe o le sala pe fitara Yesu fa pe o le ola ka ko le sala fa sa o loko Yesu ka ko fe mai ka ko ke sa o loko ma fa mao ma fa ato me la io le apostolo Petero le lua lo na Petero no ta ko lua lo Petero le lua ona fai po suma le iva lo Petero le lua lo fai po suma le iva ia wala to fulatu ya te la to sa o toma a o la to lava o fai ma polonga o le ami o le ama wa pe ato i lalo se tasi wa no fo polonga o ia te ia amen afa pe o le anga sala le fai ma kolonga ka ko ku sa le fai ka ko ma polonga le anga sa fa mai pe ke le wo ma fola aku ya te i la to le sa o tonga a o i la to wa fai pe i la ko ma polonga le ami o le ama amen ke mala SAMOA i le wingo le upua ami o le ama ma le anga sa ile kau fa makarkala ina ia e o le melo fa maulunga i menga ni fa me Yesu o mai e kia wa fa wa o me cha o loto maula la mo fa maulunga o le sala i lunga le tu o le anga pa o le anga pa ma le lokoa
pe o le sala fo lu mo le tu a mai Yesu fa kai o le nga malu a e nga malu pe uminga e mau nu ele nga kai ke mau ke pe ai mo ka e nga malu ke fa ke ama la ko nga malu ka ka ngo fo ko nga ngu ele fa ke ke mo fo ya e umi fa mai fai mo ele ngu ele nga kala ngu le ke mo fo la langi ngi ai ke mo fo ele ngu ele fa ba wo le ke o le ma lo le a mo ka fo le nga malu ele umi ya mai ko le asol ngai ka fa wa pe se man wa ka fi e mali si me pe a fa ia fa mo e ngosia le ku o le avenga le makua mafie fie ko kongo o kangaka e o kangaka loku langa e mangaku kako o kangaka fo i ele ko angi loku e ke le meno fa mo ma ke lo sila musa i kangaka fie o i loku e fa longo le upo le ku menga e se ma ngai e le melenga kala Yesu le fa ile o farsa e kau ka kala ile me menga ki ngal finga ngalo Yesu e kau kala ile me ai le o lai pe al ma ka ko e kau kala fa mo wala al fa mo walu e fa mai e la un al fa mo wala ai ma ko fa mo ai alu la ko ainga a misa malong ko lu si plus Samoa la ngi upu mang fa makala ka ilo fo ile mama fa me si e o mama fa le olympic le ngamba ko pe ku kusa mal mama fa upu yo ka le ana fa ko ole lo fa me Yesu fa o me ka o lo ko ma wala la nga e maka o kia yo le avenga le o fa ma wo me lo ko fa ma wo fa mai e ma fa nga vai e ka ngaka ai se la nga ese le nganga le ko me manu le ko ka ngaka ri kon fa ka se me kiri kon fai se mea e ngā le vai o lo le ia ia ki o ele upule fa mai wa e tinga ina wa e wiri o fa ngo wa fai e kwalo malos o le ai se power o le se me ke ma fai o ai me sam fai ngai ma fai o lo kau kala wa kau kala me ka ikula kau se ka iku se ai se e ke ele ku le me lo fa mo ke ele ku e ingo sia le ku mo ka fa ma wo ka ko ya ngi pukamis o le keni nga fa ma wo lu ma le loko ngi pukamis o le keni fu nga ka mo ile ku mai ila lo ngi pukamis pa mai Yesu e fa ma wala lo o ke ka mo li fi o lu e fa ma wo lu o ke ka mo ku mai o ila ai o me Yesu kas ole ma lo le ku le kon fai memoria ma le mana o le upo le atua e se mama e o inga ka ko io ka ko mau le ma lo longa ma mapusanga e le fa pele anga ka ko lo pa mai Yesu come to me e le fa pele ko anga le lo ku ngai ke lo ko isa mo fa pele ole ama o le mapusanga ma lo longa lo wanga e le lo ko anga le lo ku ia e fei lo ai le li o le lo o Yesu o Yesu o ia le makai o le lo o ia le li o sapaki na ngalo winga le sapaki o le malo longa me nga me Yesu o a o le sapaki mongi no winga o a o le malo longa mongi o ko wanga e lo le aso ai o Yesu ka ko ke o ia ke mai la ia le kala la poskolo peke mai e ala o ma fola ku kala le o sa o ko o ma fa sa o ko ka ku Yesu ai o ngo ka ko ke ka mo fia ka ko ma ko e fa polonga ka ko we have the key Samoa o e ngai le key o le fa au lo wola i sa o konga o fa sa o loko ai o Yesu o fa ke sia ngo inga ka ko uma le ia se Samoa ele alu se loko se tu loko mai ele ku ngu ka ko feola mai se i o mai ngia ku ngu pe malu pe kele le mau mea ke va ai loko everywhere fa di ia le ku fa ke kai le ko e kau sisi a Samoa ia i fa vai mai no mola ai ke lo ma ngai ia e alu le lo a o lo fe lo i mai Yesu o i o le malo longa lo wanga o i o le mapusanga o lo wanga o ia e le lei ai ma e mau le malosi e ke le ko e vai e le ko e ni mafkianga o akinga o afu fa makalang o me kinga o ke fa ko o upu so ngala o si ia venga mamafa be o ka ole makama e ka wa ve si kamaka mo me o kala so o ngakula fua me ngai fa mai ele fiong pa ia le atua ya ka kongi ke sian
When you speak about the word of God. Fa mai a e kaukala ia tusa mafionga le atua. A e auaunga ia tusa ma le malosi o foa ia koe le akua ia. Amen. Amen ngai ringa kupu le mafakia ma mua venga isi kangaka i whamakalanga isi kangaka. Langa e kaukala loa. O kaukala e le kusa ma le fiong pa ia le atua. O le kaukala e kusa ma le mea finga ngalo i le atua. O ame finga leo e kaukala i upu le lei. Kaukala le upua kiai. Fa mele fiong pa ia le akua. Ia awange alua kuse upu leanga i o tau fufonga. Ko ngu, nga o upu le lei e kupu ai lea. E pio rapa ili si kangaka pea whanongolongo. Ele pio se loko si kangaka pea whanongolongo si upu kinga. Pe upu whamawalunga. Ale ane meku, e mangua. E mangua le loko kangaka. Ele akupo le mangua mare kinga le loko kangaka. A whapera e whainga kanga alu ese kangaka mare kinga lea male mafakia lea. Ole a fai ma mea e makua ma mafaku waila ngabe. Ma ia. A lewa e wha longo Samoa ngi teimo le aso. Fa mai Yesu, come to me, all who are weary and carry heavy burdens. O mai ia te ia ila to umau e ti ngā ina ma mafatia i a venga. Amen. Fa mai la ia le peru ram tau ko suma lua. Ia, te masalo ka ko kusi muli lea. E peru ram tau ko suma lua. Olo ia fa upunga fa pea le post ale tustala. Pe ka me fa pos le mua. Ole nei o tato fo. Lo o hanga ngai e fa putonga o e mata mai e fa pea ona to tu. Na tato tu ese ia o mea mafa uma. A toa male anga sala e fa lave ngo fi ai tato. Ia tato tau fetuli male ono sa i le ala tanu. Le ala tonu o i o tatou numa. Ia wawa ai, Samoa. Ole silea scripta po le upule whamalo si a ki lei. Whamai le tustalo le tusi le whamai. Ole nei ia tatou, o tatou fo, o loo vangai e whapotonga o e matamata mai e whapeo na tō tele. I nā tatou tu ese ia o mea mamafa. Let us lay aside heavy burdens. Male anga sala e whaalave ngō fie. Ole anga sala e whaalave ngō fie. O luli whakokua i lea kua. Amen. Ke loi. O lau kamo enga ke usiano po Samoa po ai labarka ka o lo fie long soifua i lea tua ma au ngai lea tua. Whamai le kuspa i whamai. O lai makamaka mai a pela amo. Lai makamaka mai Mose. Lai makamaka mai Osua. Lai makamaka mai Kavika. Lai cheers mai ia Solomonga. Ka ngaka uma maka ukia o lea kua sa e o apele amo. Lai makamaka mai lau kamo enga malau o nganga le fai. Fa lea nganga. Fa mai la ia. Mai la ia o kala kama ale kuskal fa mai. Ku ese mea mamafa. E fa lave ngō fia i lau kamo e. A e anu mangi ofu mamafa fo e mai mangi boots. Mangi mea mamafa i ke kamo e ma oe lunga lea enga. E anu se fia kau sanga o e kau walu lunga lea enga. Si lea ese. Ai kamo ea ese mea nga. Whengo fia nga e o lunga kumukumu le maunga. A penga uma le mea lea wako le fionga pa ia lea tua. O mea mamafa. When ka inga e o leo le whaava. E kau make ino o leo le whaava. O le anga sala e whaalave ngō fia i longo winga. O lu le kari kongu. Le anga le ki lea o le kaka au ngai lea kua. O lu kari kongu o lo soifua lea kua. O lu whakua kua. Po wako i ngā mea whainga kā. O a mea ki ngā e o mai. O a whaaso songa. O a kufukofonga. Ia e whakua kua i lea tua. O lo soifua lea tua e sosoangi ia ki oi. Nga ke lawe a ia te oi. Ia o ke kari kongu o se. O se whi au tā ua lea mo ka kousa mo ili ni teimo lea so. O Yesu, o le menga ngasa o Yesu, o langa misionga, ia ma lo uanganga. Ia ma lo uanganga, ma lo kamaka. Pa mai ko ingo yoange ia ngakusi ko ie tu. Le au pele, la utusi le nei le au pele. O ke kusi aku, o ke loko inga ia, ma lo inga o tou, ma lo inga o tou uanganga. Ia maua e o kou le ma lo longa o le anga. O Yesu, o le upo le atu. Le ma lo longa o le uanganga sama. E kako ke fiu e whainisi kua i ngā whainga. Ngā pau ale o le mea e skiu ai le loko o kangaka. E free ai le loko o kangaka. E ke ai whangoa ngoa ai le loko o kangaka. E alu eseri ki ngā ai le loko o kangaka. E alu eseri ki ngā inga ai le kangaka. O le upo le atu. O Yesu, langa o Yesu o le upo.
o le upu le oli tanga tama Yesu o le upu susia Yesu po le akua le o ka ko wa o ina we ate tatou fa me te o le upu le valo anga sili lo na mausari e kau ka ko ngau e pe o se aka le mala malama pe o se mo li le mala malama nga ke fa mala malama inga mea pongisa ma mea ma mai lo ko se tolu no tau ko ono fa ko ono e nga ye fa mai a ona pone ye ku ese ai o ko o ngei mea uma o le loko ika le loko ika o le lotoa o le tau pelo pelo inga wa ko ese o ko le tangata tuai inga wa mo fa sa loko inga wa ma ese mai ka ko mai lalo le amol polo no winga ele ka ka ko e loko se ka ele ka kau wa melo loko e fa ngau memo fa mau luma ele ka kau ko e loko ika se ka ngaka foi le si ka mai mea ika si ka mai mea ika ala ngale fa mele fiong pa ia le tu ele tupu la wa mio tonu le ika ka ele ku ika o ngi e ang sala ele fa pele o mele mea ka ko e o mele mea e ke mio sui fa ia alai e ia ala ka inga kus pa ia when angry comes to you don't sin ongi e ang sala la fu fe mai awane i ngoko le la ke ku mau lo ia mau e le mango le loko kakai e lo fa manga o le afu se meo e mafati ai na mai o ia nga ke fusi le loto momo o so e fusi le loko momo ma ko e fai le loko o mangu o ngua pe o lo finga ngalo pe o lo mama o le misionga nga Yesu nga saua e le o ko iai la Yesu le lalolang o langa upu le fola o langa upu le fasoa e fesosoangi ke e kalia inga le upu le tua o e kalia inga Yesu malolo mama your spirit will be set free your soul will be free from sins mai ka vi ka fa pea fa mama le kangaka no ngala fa fe keep the word mai ye kausi tu sama fionga le tu a família fionga le akua awal ngoi ko ngoi a família fionga le akua au pepelo pero kusi upu au pepelo e ora mero kau pelo amen e kau kala sao quero mo mia ka família le Yesu yonga au so ma ka ale sili la o ko wa mi o ko i lo le kusi upu ma le farsa o ai si o ko venga o le fa ale sili longo winga le menga ia e kau kala i le upu le tu mai ka ko mai online le winga la nga le me Yesu and it will set you free nga ke fa sa o lo ko oe nga ke va ku ma pusanga ia ki oe nga ke va ku fa malo longa ia ki oe nga ke va ku le ola ia ti oe malo wa inga nga ke va ku foi malo mangwia ia ti ele nga kala le lo langi nge but heaven is waiting for you lo fa kali mai le ola fa va mo ka maka e mau le mapusanga maalu ia Yesu mo le mapusanga o lona ia nga sa mo o le fe au nga mo tatou na ko mo foi o lo fa fonga mata ni po kala ile ia sisi me ka ko ke mau ai le mapusanga le sisi me ma ai me o tatou loto o lo fa kalaka ia Yesu fa kalaka ile upo le tu kamo le upo le tu e so angi ia ki la ngol ke me ke kamo ile upo le tu e sau fu mo le nganga o le tu e fa makala loko ia ki o ia nga fionga ngai fa longo ku le pole alo ki nga inga volele mar ki nga lo loko se kala sikanga ke fa longo ko fa sua mali le nga pa ia le me ko kongo lo amen o le mea nga sa loko o ma fa sua mali le nga nga le tu la nga le ku it's a sweet spirit ne ale lo ka ko ia ngale le ua e punga lunga le ua e punga lunga ai ma ngai le ua mai ko fo le lalo mai fa ma wala lo i lungo le ku mai ma fa le upo le ku mai fa kama le upo le tu e so angi ku komu o lo wa mai ke vai ke fa lungo ku mau le file mu ele umi ai fa lungo ku o sau le loko le sau le loko sua mali ko e fia ko e ko oli wa fa sa loko mai oe mai ki nga ma le mele sai ai lo le me foi le nga ele ua e punga i lunga Facebook ka le me e uma e kamo ke fongi vili e ke manga o ai fai sa kala i o ya pai mala fa le ai sabo i lo le wala nga mai Yesu come to me anga malu wa o le la mau la lo ma le anga malu fa wa o mai ya kia ele wa fa o ya Yesu o ia o le loto mau la lo ma le anga malu venga
e file mua yo ka ko ai e file mua to tono e kalesia file mua e kongongu file mu fo se malo pe a fa pe e fai Yesu ma mapusanga o la toanga amen Amen. pe a fa pe fai Yesu fai le tua fai le upo le tua ma mapusanga o lo nga o Yesu o ia o le mapusanga ma le malo longo lo nga Jesus is the rest of your soul. Amen. O ia na ke makule malo longa i lo nga i fam nuia le tua ia te o Samoa i nei taimo le aso. Amen. Anga le leile nga ngole tua so soan ia tili le nga ngole tua ia i fam nuia fu le tua ia te o e mai mo mai nei po kalame ia te tonu ia se vai nga ta u o le nei fe au ia o so soani fo ia te o nei aso ia o e ka pinga fo i kai au halu ori mai al fi ke ka pua i le tua lo fa talo. Amen. E fale o lo e ka pua i le kuar mo lo ori o ke anu mangi au avenga amen ango avenga ke ave ia Yesu ngai alu le lo ke ka pua sa lo amen ila ko ka pua sa lo ko mai ori mai ko kuli malo lo ko ori malo fa fe kai lu mo lo tua ke sa fo le fale o fa ku muinga o e ile mamandu o le tua mai mangia o le tua amen ia i fa manu ia tele Samoa i le tua ia o Samoa i lau sila malau fa fonga ia ai ko tama tu ia ole aku ngaku sunga ia afkas fai statu tatalu ele ngaka kalo inga ia anga le leile tu o ila paulo mai mom sila fa longo yengi mafkianga fa fika uli o ngi maunga mangi bangu o ngi mai o ngi lava ngi meo luo fa sanga i o fai o ngi avenga mangi mafkianga o lo e ki nga inga me aftia ia ole fa ia nei tatalu ina ia anga le leile tu ia te oe ia ma fa uma i tatou por kalame o le mana i le upu le nei aso Lo mātou te mauri langi. Mātou te whaftai tele lava i lo le lei ma lo whaamaon. Whaftai le upo le poto na e tu mai a te i mātou te fola ina tu aila ua fionga pai. Whaftai le mana o lo wangang pai, whaftai le mamanu te mā. Ia maua lunga lo vi inga i le nei tai au te mā. Ai mātou te tatalo i lo mātou anganga o le loto mawalano te mā. I lau fe au i le nei tai au. Ia alu ma le mana lau upu. Ia aia ina se anganga po se loto. O se tangata ua mate la ina. Ua ngā lala i le fia inu. Ua mate la ina i le fia ai te mā. Mātou te tatalo i a te oe te mā. Se i e whaamanuia. I lo atunu pelo Samoa. Ai le ngata i lea o i latou uma. O lo sila ma mai moa. O whaafafonga i le nei polkalanga te mā. Mātou te tatalo i a te oe. Ia o tu i le mana le upu. I ai lau whaamalo longa i a te latou e fo. Ua manua lia o latou loto. A venga ma mafo le nei o langa mātou te tatalo. Le mana i le upu e whaamalo lo ai e pei o le autu i le nei asu. O la upu e malo lo ai o mātou loto e malo lo ai o latou anganga. Ta mā i ai lau whaamalo longa. I a te latou uma lava ta mā. Whaamanuia i fuafuanga o tutoi le nei aso. Whaamanuia i le nei ainga moa le nei polkalame ta mā. I ai lau whaamanuianga i a te la ua ta mā. Whaamanuia na i o mātou ainga o saralau solo. Tu e fio le nei lalolangi. Si o mātou atunu pelo Samoa. I ai lau whaamanuianga ta mā. Whaamanuia fo i le nei atunu. O mātou nofo ma au mauai. Mātou sa ili manuia ai ta mā. I ai lau whaamanuianga ta mā. Whaamangalo na i o mātou leanga. Whaamangalo o mātou si sesu. E so e mai oi o mātou wanga sala lilo Ono lo lava suafa o Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ia. Thank you, Jesus. Tai Samoa lu mai mua mai ia tātou toi whailua i fo i le astona i mua ia mo sesi fo i wha poponga o le nei la porkalame o le mana i le upo o le nei taimi mātou te whato wha a soi fuatu i le pa ia ma le malu o le tātou i manuia tele wha sau saunga o toi o le aso soi fu. Io
lava